মানে পদ্ম ফুলে ভোট দিব? হ্যাঁ, পদ্ম ফুলরে ভালোবাসি, পদ্ম ফুলরে ভোট দিব। আর পদ্ম ফুলরে আমরা আনছি ত্রিপুরা রাজ্যে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, চলো পাল্টাই লিখি। হ্যাঁ, চলো পাল্টাই। Ang chongmaka Tripura Motha o rini chongma. Balaram Debbarma, bo keha yathek buya, khe yak ochol hinwi sao, hwnkhe bung koi phano nukya, khe bungno ang 50 taka, bungno saijo ang riphinai, khe tongdi. Ani bo rang kwrwi do. 50 taka khwlangnai do nono. Ei bera nok ai nokbo. Hwnkhe omo hwnkhe bwsa bwtwi bo chukya kho, hwnkhe ang bikha khaisa ta. Hwnkhe nwng barsa de, hakhe jukni de, ba khe bikha sai? Mogo hamya, osolni bikha khaisa ta. Sorkari nok rok manya de? Aha, sorkar ano kono phone riya kho. Keno vote khe twlang thango. Ration card rok tong de tong? Ration card kwrwi ani. Ration card bo kwrwi? Aadhaar simi tongo, voter I card. Ni para khe bro? Khumulwng ADC. Khumulwng ADC. Hwnkhe oro khe tam bahai khe phaikha? Ler bai phaio. Rail bai phaio. Ler bai thango, ler bai phaio. Abo taksuk jora kuno sorkari ni nok lok maya kho? Sorkar kuno boriya kho. Ang haikhe ma ani bwsa chwrai chwrai hwnwi aswk sa wngkha. Hwnkhe omo haikhe bikha khaima sao ang bwsa bwtwi pat khai tongjago. Oro bazar simi ya, joto bazar no borok. Joto Ambasa mono joto ang thango. Hwnkhe din rogo busu rok man? Eko haino marang maisa paitara haino 500 600 rok man ta. Ai haikhe ma poribar choli ta. Sudur mokol simi de chaya na yathik de chaya? Moka hamya. Hwnkhe bwkha tang tini hama namiya hai hai hama lwk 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 ni aswk. Hwnkhe ba nwng omo nwng je nwng rang daily se man tong khe nwng doctor o chikitsa rok khai de khaijak kha? No, nok le songchar cha nang le bwsa bwtwi. Hai phano nije rugi to swnamnani nang bwla. Ama, ang bura ama kama thwisi tu hai khe bono, ang hai khe bono cha sina. Bwsa bwtwi rok tong de tong? Bwsa tong kwrwi hinya chwrai kho. O, mane 8 9 bosor, 9 10. Puila o Laibuma TV channel o naiwi tongnai joto takhuk bukhurokno aini khaphangni khakchangbo yaphaio. Tamo hwnkhe tini o chwng bwskang phainai Lok Sabha o, abo Lok Sabha no twiwi chwng oro Gonganagar ni lukurok bai khe chwng kok the thaini salaini nangkok pandra o. Tini bo Gonganagar bazar o chwng phaiwi sokphaiha. Jang nukdi, jang bo bangma bo khe bazar se Gonganagar ni. Hwnkhe bo Gonganagar khe under Ambasa phor khosni phio, akhe Gonda Twisa phano khosni phio. Khe bo khosni mani bisingo tini chwng bo phainai Lok Sabha ba MP ni vote. Bono twiwi chwng oro elaka basi ni borok wngkha, hwnkhe bazar bar. Tini bazar jang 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 para bangma para ni phaio. Khe abo para ni borok bai khe chwng kok the thaini sungye khnalai mani kok pandra o tini o borok ni khuthai ni pho chwng khnanai na, spono vote rinai ba borok ni khuthai ni o borok spono khaso tini Tipra Motha, BJP, IPFT ni candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no de khaso, akhe CPM ni, CPM bai Congress jut wngye bachanai Bromnang Rajendra Reang no de khaso. Bo kenui no, kenui candidate no roni lugurok spono khaso, abono chwng borokni khuthai ni chwng khnamani bok pandao tini chwng baidota wngwi chwng ma phaiha, tini bo Gonganagar bazar hinma o. Aro bai roni lugurok bai pho chwng saya khnalaimani bok pandao. Chwng keha keha no chwng sungye khnalainai, jang borok bangma tongo, jang pho bazar, akhe jang bo, jang borok khe auto line bangma pho aro siya. Aro bai tini roni driver rokno pho sunglainai, hwnkhe jang bo dukan pat bangma se tini bazar bar, hwnkhe jang phano thanai chwng bangma bo bazar area kok torma se, aro bai chwng borokni khuthai ni sungye khnalaimani bok pandao, aibi aro tongkha le sisa. Chwng tini ro Gonganagar ma phaimale mai khe phainai Lok Sabha ba MP vote. Bo election no twiwi chwng sisa ground report chwng lamani bok pandra no lugurok bai khe kok the thaini salai khnalaimani bok pandra chwng phaimsi do. Khe aibi puila ni sini mung sisa rwgadi. Nidirong Reang. Nidirong Reang. Hwnkhe nule bro para ni? Ro Gonganagar bazar no ane. Ro Gonganagar bazar ni. Hwnkhe bwskango Lok Sabha tongo. Hwnkhe abo Lok Sabha khe bo BJP, Tipra Motha, IPFT tin dol ni wngye bachanai Maharani Kriti Singh Debbarma, akhe CPM ni Congress ni khe bachanai khe bo Bromnang ba mannang Rajendra Reang. Bo kenui no, kenui ni candidate no nung le mtwi no khasukya? Akoi chwng swkang pho BJP tongma Tripura Motha bai IPFT BJP palmo chwng boro no khakchang wane. Khe bwskang pho nung bo BJP, IPFT, Tipra Motha bo jut sorkar o triple mane songtham ni wngwi candidate bachanai Maharani Kriti Singh Debbarma no vote rinai ne. Bari khe khakchang ha, ai Bijay nung bai kauthai thani salai monding yo khe chwng jang phano nanai. Maharani Kriti Singh Debbarma candidate, arpore CPM, BJP, CPM and Congress, এখানে এলে রাজেন্দ্র রিয়াং, এই দুইজন ক্যান্ডিডেটে আপনার কারে পছন্দ হয়? ওখান দেখেন, ওখানে তো যুগের বাইরে হলো যে সরকার আছে, যেরা পায় বিজেপি, তারা তে তিন দল আইয়া একখান হইছে। তারা তো সাপোর্ট দিয়ে আমরা আগে আনছিলাম, কিছু নাই কিনা। ওখানে তারই আমি ভালোবাসি। বিজেপি রে? পদ্ম ফুল নাই কিনা আনছিলাম আমরা। আমরা পদ্ম ফুলটাই ভালোবাসি। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। আর কিছু খবর আছে? না, না। মানে পদ্ম ফুলে ভোট দিব। হ্যাঁ, পদ্ম ফুলটা ভালোবাসি, পদ্ম ফুল তো ভোট দিব। আর পদ্ম ফুলটা আমরা আনছি ত্রিপুরা রাজ্যে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। চলো পাল্টাই লিখি। হ্যাঁ, চলো পাল্টাই। Ganganagar no. Nini le vote muro de kaha? Kaha. Ro bosor no kao. Bo bosor kao. Khe taklai je bo phainai Lok Sabha rok le bwrwi khe nung le chongphi tong? Spono vote riyatma? Ani chongmo ba je bemjang khakchangni ajana rinai ne. Mane BJP ni wngye bachanai. BJP, Tipra Motha, IPFT. Bo songthamni wngye bachanai khe Maharani Kriti Singh Debbarma do. Hingkhe CPM ni akhe Congress. Boroni bachanai khe bo Rajendra Reang. Bo kenui candidate no nung spono khasukya? Khasukmo ba bre bo. Chini borok no no khan le khasuk o. Ang chongma khe Tripura Motha o rini chongo na kho. Nung le semai rok le vote rok de mari? Ma mari yang le nai. Mari yo. Khe taklai rok le bwskango to election tongo ne. Bo phainai election ba MP vote wngkha na koi. Khe borok rok le twi rok chongphi tong. Akon je buri thiri janai na. Mane je beri di himo jaga o. Mane ni sak kuthen thikle chongmo rok kwrwi de. Akon je bo bui skang chole mo. Aro rinai nang ko. Je bubla. To khe khakchang ha chi. Nini bwsak mung khe? Sambapati. Sambapati Reang. Ari Debbarma. Ha? Debbarma. Nai jang bai Ganganagar area pho torma se. Chwng jang atwi jang sa nai gale. Nule bro jaga ni pha? Bro para ni? Poltonjoi para ni. Poltonjoi para ni. Tini rok ma khe phai mi? Se ha chira ong phai se. Bo bazar ni mung khe? Ganganagar. Ganganagar. Tini barsa de klai? Barsa no. Barsa? Khe phainai bwskango to Lok Sabha ba MP vote tongo. Khe bo phainai je election o BJP ni wngye BJP Tipra Motha IPFT wngye bachanai khe bo Maharani Kriti Singh Debbarma. Akhe CPM ni, CPM bai Congress ni wngye bachanai khe bo Bromnang Rajendra Reang. Bo duijona candidate no nungle buktwi no chongye tong? Hwnkhe boi si piko na bo. Boi samaya ne? Samaya ko. Je riphu o de ade? Je riphu o. Mane bini yama khiye? Do, khakchang pio. Nung bai kau khe sa. Peri jang, ta sisa. O, bura rok no sung nai gana, bura rok le sa de, saknai. Achu! Nung le bro para ni wngphi phaijak la tini? Hwnkhe Romoni para ni. Romoni para khe tei Gausoba? Siddo. Siddo klai si yo. Bo bazar ni mung le kma phi? Ganganagar. Ganganagar. Tini bar sam bo phaim de? Ha chi ni phai. Ma, ma ha chi rong hala? Bo tau se raisa tongkho. Tau de raisa tongkho. Ma pho paimya kho? Ai, hal ni paisa ha. Akai tongra di ta sa thike kauma lama pho salai nai rana. Nwng chwngno chini microphone no ta kridi. Chwng bai kau sung khe kha koloinai tong ska. Chwng le koloi ya himi ar sa tongmaio. Tani mam khalao de duk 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 tong. Wngya. Tabo nwngno kau sungni mo khe bosi do. Kaubru ba salai mai na le kine. Ang bo Bangla kau bo saphiya khe, Hindi kau bo saphiya khe. Bole chwng chilaimo ma ba ne. Nwngno kau sungni himo khe bosi do, ta kri do, ta pho ta lachi do. Ang bai ba ang sung khe nwng sa do. Abono. Kau khe bose bwskango to election tongo. Lok Sabha ba MP vote tongo ska. BJP, Tipra Motha, IPFT ni wngye bachanai khe bo Maharani Kriti Singh Debbarma. Sidi si. Siyo, ma siyang khe. CPM akhe Congress. Boroni prathi wngye bachanai khe bo sophi. Abo ang pho se nwng maisuk ya khe. Nwng maisuk ya khe abo le ang phlong sok phinai do. CPM ni bai Congress ni wngye bachanai khe bo Bromnang Rajendra Reang. Bo dui jona candidate tre pho tongo, bangma no ancholik dol pho tre bachanai pho Lok Sabha pho bangma no tin char jona candidate kao. Boroni bisingo nwng le mtwi no khasuk. Ake abola bwtang rok ba bikhe samai koni. Samai ya ne? Samai koni. Ake nwng le mtwi no chongphi tong sa ne? Ake chongmai ba. Jang thang pho, jang de chane, jang de chane, sak pho. January, kem jang thang khe bala thwinai, jang thang khe bala thangnai, abo chongma tong kho na koi. Mane ta wasa. Biskani ba panda wa. Ta waska poriskar khe sasuk me kong tunai ne. Sasuk me kong tunai. Nai le sisa kipho kri phiu ne. Kriya le kriya, ar pho lama le jang bai sayak phi. Mane lama jang bai le tik phi tong. Mane lama kaham rutuk tong kho ante. Mane sawa na kho. Tik phi tong khe wai pho kanai, thabu pho wai ni abo de. Chapang tu oto hinya ba? Hinya ba. Achu ni mung ne kmai kamu? Asaram Reang. Asaram Reang. Do, nao khnaye mai khna, jang achu bai chwng kau the thaini chwng salai. Ar pho bung prokaiso khe bung sasuk maya. Bung jepho bwskango bung uansuk nainai ba chongwi naigranai, spono vote denai, spono vote de ya bo bung o sai sai khe bung saklai khna riya ko. Khe chwng tre je malai mon de se chwng sungnai, chwng pa no le phre thak le lapai miya, keha knoi, keha knoi je samai thok, samai thok khe ma rok no se chwng lanai. Tale off khe de. Election tongo. Bo mas ni 22 tarik rok no wngnai. Khe bo 22 tarik je bo election o je BJP, Tipra Motha, IPFT tin dol tong le kone. Tin dol o keha Maharani Kriti Singh Debbarma bung khe aroni MP bachao. Khe CPM ni Congress ni wngye bacha phinai bale Bromnang Rajendra Reang. Khe bo duita, dui jona candidate yo nulem twi no mane kono chong. Aka hola sari byaktigoto bike samai ne paro bo ba bung ridi hiyo ang no, nung ridi hiyo ang no ong tong khe ba. Abo khe hale mari nai kaje. Are pho te saba sachini jora par pho spong pokho ba ongnai ongya abo sabo sale ma chinta le ma khe nai na. Abo mane tao prokaiso khe sasuk me par na. Abo no media rok pho nuk le abo. Chung sa khe chung pho nuk le joto je bo net tongnai rok bo. Abo de wng tongkho na. Abo le kok mane tao sai sai khe sasuk maya ko mane bwskango ang uansuk nai himani kok na. Kabal ma uansuk nai. Bari khe khakchang phiya jang, ayung bai kau thaya tao bo prokaiso khe sasuk maya ko bwskango bung uansuk tongnai spono riya nai ba spono riya ya bung chongye tongo.